ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរអស់លោកលោកស្រីនិងកញ្ញាប្រិយមិត្តទូទាំងសមាជិកក្រុមនិងជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍មកកាន់សប្តាហ៍ថ្មីនៅក្នុងកម្មវិធីវេទិកាអប់រំដែលជារៀងរាល់សប្តាហ៍កម្មវិធីរបស់យើងតែងតែលើកឡើងនូវកិច្ចសម្ភារមួយទាក់ទងទៅនឹងវិស័យអប់រំនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលកិច្ចសម្ភារនេះត្រូវបានផ្តល់ជូនពីសំណាក់នាយកប្រតិបត្តិក៏ដូចជាប្រធានផ្នែកនៅតាមសាលារៀននានាមិនថាសាលារៀនឯកជនក៏ដូ
ជួយថាស្លារិនសុវណ្ណភូមិប៉ុន្តែមុននឹងឈានចូលដល់ទីសម្ភារនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះពីកម្មវិធីក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់ម្ចាស់ឧបត្ថម្ភនៃកម្មវិធីគឺ សម្រាប់កន្ត្រកប្រេនសអតិថិជនអាចរកជាវបាននៅគ្រប់ទីផ្សារទាំងអស់និងមានច្រើនប្រភេទសម្រាប់ជ្រើសរើសក៏សូមថ្លែងអំណរគុណផងដែរដល់សាលាបណ្ដុំបណ្ដាភាសាអង់គ្លេស CS រួមជាមួយនឹងសកលវិទ្យាល័យកម្ពុជាបាទដូច្នេះដើម្បីកុំឲ្យប្រិយមិត្តទូរទស្សនិកជនរងចាំយូរក៏សូមគោរពអញ្ជើញប្រិយមិត្តទូរទស្សនិកជនទៅតាមដានទស្សនានៅកិច្ចសិក្សាក្នុងកម្មវិធីវេទិកាអប់រំនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះដូចតទៅបាទសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូ
បាទគេថានៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺយើងមានកិត្តិយសមែនទែនដែលមានវត្តមានរបស់លោកគ្រូចូលរួមជាភ្ញៀវកិត្តិយសគឺដូចជាវាគ្មិនកិត្តិយសនៅក្នុងកម្មវិធីវេទិកាអប់រំជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនេះលោកគ្រូអាចសូមជួយអនុញ្ញាតណែនាំខ្លួនបន្ថែមជូនដល់ប្រិយមិត្តឬទស្សនិកជនប៉ុន្មានជ្រាបបន្តិចទេបាទសូមជម្រាបបាទជាបឋមខ្ញុំបាទសូមគោរពសម្ដេចឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកស្រីទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានកម្មវិធីវេទិកាអប់រំរ
khai cầm phung spứ nơi nó tăng lại khai cầm phung spứ dương ní bạn bây giờ sắp ngày ní khi bầm ra ca nghiên nơi xa la riêng xa văn phùm nông đồng này anh chị bật thiên dụ vật bạc bạn nơi xa la riêng xa văn phùm bạn và ốc quân bầu bầu chẳng mình là thà xâm rạp vô tầm miệng bóng bầu của lực kru xâm hai lực kru thầm đoàn tới bạc rồi ấy riêng xa la riêng xa văn phùm chạy tôn tên nó bị sai ốc rùm và dẫn đến thà xa la riêng xa văn phùm cứ bàn bằng cả lần nước nông tập tích cảm chính nhau bởi những trạm bán phá chỉ tung bì bòn phẩm bì bòn phẩm bay bì bòn phẩm bùn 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 bì bòn phẩm chấp tăng bị cáo bằng cách bằng bông kê nơi xa lạ riêng xa văn phùm nít ta xa lạ riêng xa văn phùm phụ chôm nâng bánh hạ bản nạ và đôi chí ca lòng bạc bản nạ nét nông ca cho chương mùi chi thả bán mùi đẹp đo vì sai ốc rung nơi khả nông bởi thiết Campuchia bà Thiết bất tư xa lạ riêng xa văn phùm dương mà cả lăng nơi khả nông khai cả đa cho nằm bì bòn bằng bốn bạn dương bà cáo từ bông nít cư dương bà cáo nơi tại khả nông bánh tê ốc rung bàn tất đo ta mà bản nạ khả tế bạn ไอ้เป็ดปอนจมวยนั่งยืนบังการสลานในร้านคือขนมกุลน้องมุ้ยไปยืนจองบันดอกบันดาลทนเทียนมนุษย์อาภิวัตทนเทียนมนุษย์รวมจมนายจมวยนั่งรถทาภิบาลกล่าวกิจกรรมบัตรก้าจมวยรวมจุบจุนนั่งไกลานนั่งกุลน้องสำคัญยืนบังการสลานในร้านไอ้เป็ดปอนมุ้ยสุนทรได้สู้ท่าเนื้อเป็ดยืนไปสลานดินสวรรค์พบไม่ตายยืนจูบในปัญหาประชดมาไว้กลางทิศประตูมันทาสลามันทาอาชีพการเซิงเต้ในประเด็นยังประกาศทำไมคือยังแต่งจูบในปัญหาประชมชิจราปัจจัยชมเลือกย่อเอาไว้ในสำคัญเปียปอนจมวยนังคางสลาคือยังประชมครั้งเปียปอนจมวยนังกาชื่อเรื่องทนเทียนมนุษย์ไฟทบแต่ยังเมียนลุยกะครุกรอนกนงกาวิญญูนกนงกาติงใดนับไปยังสังกีนกนงกาสังสังปัจจัยเอาไว้ในสำคัญเอาไว้ในลมบ้าคือยังเรื่องมนุษย์ได้เมียนสมัติเพียบมาเพื่อการจมวยยังลมบ้าแต่ขยมพระราชดำสำคัญต่อเรื่องทุนเทียนมนุษย์นี่คือขยมจองพระราชดำสำคัญตั้งปีขณะนิยุทธ์โหดต่อดอกบอกเลิกครูปเรียนคือยังจุกการหลบบาชราจังดำหน้าการเลยยังบังการตะบงนี่คือยังบังการในขนมทานเพียบมวยคือยังประชอมจมวยนั่งกองว่าขาดทุนเทียนมนุษย์ทุนเทียนครูปเรียนจังยังจำใบเถิดแต่จะเรื่องกอดมาให้ยังกอดประดานกอดประทานจุดสำคัญได้ยังจุกปฏิหารตะบงคือกองว่าขาดได้เปียปอนจมวยนั่งการเจริญทุนเทียนครูประตอมันเตี้ยบางยังเธอปุ่งเร่งตีขนมบางยังในปีเดียวกันบางส่วนในปีเดียวกันบางครูก็จะยังทำเรื่องแบบใหม่จุดตู้เต้เชื่อมเชื่อท่าอโลโลสไลท์ทลอบสังเกตหายประมาณชั่งน้ำจงกรานิสลายยังบางชั่งไทยจีปีใบชั่งน้ำจงกรานิวิสัยอับรมหัดโดยจีเมียนสุนทุกครั้งนะไทยยังเมียนกาปุ่งรีจานปนแต่สลายคลาสกว่าจุกใจเต้
គឺជាកម្មវិធីផ្នែកខាងភាសាអង់គ្លេសដែលយើងបង្កើតកម្មវិធី 2 ចូលគ្នានេះ
không lấy mỗi tha bảo sơ dương quận miền tại phía xa khả mại quận riêng bì tìm mùa đào tìm đập bì tới quận miền tại phía xa khả mại hay chung kết tha nâng ai chú ca lập bạc nâng bì đại qua từ riêng là Scotch riêng là đồng sạc giá là Scotch lấy tại sao Scotch lấy dương cứ kịp ra ảnh xa sẽ phía xa ảnh lệ chẳng hai bàn dưới văn thuốc mơ khơi nơi trong nội ní bàn dương miền bằng riêng phía xa khả mại phó nhưng miền bằng riêng phía xa ảnh lệ phó ở sớt quận miền สมัครเพียบครุกรวนในปีได้กดจับติดปีปีสวรรค์พุ่งกดประตอการสาธารณอดอมศึกษาในสกาวชิลายนามุ้ยกดอายโยจันนักดังภายในภาษาอังกฤษบางยังนั้นโยตปราบมาให้แปะปอนจมวยนั่งและคันองการตัวตัวซะคือสมัยขมายนั่งอังกฤษโดยคะแนนยังตัวตัวจับปีกำหนดมาเตยเต๋อเมียธาโกนซะได้เมียนอายุปีใบชนามปีใบชนามไล่คือยังตัวหายนะโจมตีหายให้มาตียังยังเมียนใบใจมาตีกำหนดตีกำหนดมาชุ่มหนึ่งกำหนดคู่จังแบบมาด้าข้างขนาดอายุกว่าหนึ่งมือหายถ้าโกนถ้าโจกำหนดมาตีตีไปด้วยก็มาชุ่มหรือก็คู่ไอ้ประตอมบ้านโจตีมวยตีปีตีใบตอลหดจังเตยนี่กิจกรรมที่ได้สวรรค์พรมยืงบ้านหนึ่งกับพงอันวัดให้นับเป็นได้ยืงอันวัดครองหยาดเป็นบนชนามกับรอมันนี่ยืงบ้านเฟอร์กาเมอร์ลังเวงยังเป็นนักเมอร์ลังเวงท่าตาการที่ได้สบานพุ่มอันวัดจะไปบนชนามกลอมนี้ยังจูปัญหาลัตตพัลลังบานลัตปัญหาจีลัตตพัลคือยังตัวบานในเพียบจุกใจฉลาดจะสายสายยังได้กอดปลองจอบติดปีกอดอายโยสมัติเพียบได้กอดบานปีสบานพุ่มนั้นโยตื้อปลองหาดูก้อนเนื้อสกอบเชลัยบานโดยชนามปีปอนดับใบนี้สายยืงจอบปลองจอบติดปีนั้นกอดจอบฮารุก็เรียนนึก IFL ทางบารอดนั้นคือกอดปลองจอบให้กอดอาจารย์ไปเถอะบางเลยบางกายเต้นเดี๋ยวสากอดจอบฮารุก็ให้สายยืงมีนสายยืงชั้นที่ได้กอดอาจจะจะได้ตั้งได้บ้านในปีสวรรค์ทุ่มเตอร์ปลองโยฮารุก็จังถึงอ่อนนั้นได้ข้างสวรรค์ทุ่มเมื่อคืนท่าการที่ได้ยืงเรียนปีเต็มขึ้นจังรัฐภาคเรียนตัวบ้านในเพียบจุกใจให้สักกอดย่อไว้ได้กอดจอบปีสวรรค์ทุ่มเตอร์กอดอาจจะแปรประต่อตามนำรายการมากวาดบานต่อการศึกษาหรือกวาดเถิดโยจำแนกดังเติร์ดรอการเงินเฟ้อประหลาดซ้อนไอซ้นจังนะนำไปโยเลยกะมากดกองการสามกวาดกวาดไอปราปราตามรูปเพียบนากระบาลในภาษาใบไว้กวาดเมียนนองครุ่นกวาดหายบ้านบ้านขึ้นตาแต่งนี่คือจีบแย่ศึกษาของวิจิกรรมได้สลายเรียนสวรรค์ภูมิกับดอยชุดสำหรับศึกษาเสด็จกวาดโจรินในสลายเรียนสวรรค์ภูมินี่แต่ตรงแย่ศึกษาทีมวยได้ลูกครูบ้านจุดเด็ดจุดที่มาจองสูงติดลูกครูบ้านจุดเด็ดจุดท่าคือยิงโยสตองดาของโดยจีปอนิกาอบรมนักปีสลารวดโยมเรียนสลายเรียนสวรรค์ภูมิแต่สลายเรียนสวรรค์ภูมิคือบันทามตุนตุนการบูชนุนลูกครูอาจจะเด็ดจุดปีจุดเด็ดน้ำมวยได้ท่าเตะต้นเต็มนักการบันทามเตะต้นเต็มนักหนึ่งการบ้าบ้าสมนุนนี่ล้อบ้าสมนุนล้อนะแต่เพื่อเอาโยมอาจมีนักการองการบางแห่งบันทามท่าตุนตุนกรรมนั้นยังเพื่อใบไม้คลายคิดไปเลยสลารวดให้นักสลายกิจจนมันเซอร์จะคอกนี่ประมาณเดียบ้าอันนี้มันอีกชมเฮียนใหญ่ท่ามันเสียอยู่ข้อเหนียมมากในซาไอ้กิจจนโยกรรมที่บารอดมาอันอวบปนใต้เอาไว้ในข้อเหนียมข้อเหนียมตัวเลือกซ้อมไปเรียบอุปเตซ้อมไปเรียบอุปเตจีบนายมวยได้ชมบางไฮท่านถึงเลือกประการนั้นคือยึงจังดอกรองขั้นตัวเลือกซ้อมไปเรียบอุปเตจีบซ้อมไปเรียบได้จุ่มนุ้ยขนมกาบังเรียนคณะยึงเมียนซ้อมไปเรียบอุปเตจครุกรอนเอาครูกอดบังเรียนเมียนในทางครูกอดเมียนเพียบงี้สู่ขนมกาไปเรียบให้ในขนมนุ้ยสนองซ้อมไปแล้วยังจังพอเราต้องการตั้งเลือกตั้งปีนักนองบรรณาลัยบรรณาลัยยังมีใบใจเจียบรรณาลัยคางขมายบรรณาลัยคางอังเล่ยังใบใจเจียปีเซิงคนนี้ให้ซ้อมไปแล้วอุปเทศต่างก็คือยังถึงเนี้ยถ้าเอาเมียนติดตั้งผมดักศึกษาในมวยในมวยแต่ยังปีศาจขมายแต่ภาษาอังเล่บัสันบาปีศาจอังเล่วิ่งบัสยังอันเมียนซ้อมไปแล้วอุปเทศของการปราศรบาเรียนภาษาปีเป็ดมาจนนวลอันเมียนนำศขมายยังตียังเตรียมตีเอาไอ้ครูกดบางไฮในซ้อมไปแล้วนั่งไฮเดลไลท์บัสันบาปีศาจขมายวิ่งในฐานะอนุบุตรเชลัยอนุบุตรเชลัยอนุบุตรเชลัยคือเตรียมตีอ่อยเสะมีนซ้อมไปได้ครุกรอนโครงการปนัดมือโครงการปีศาจตะลือฟรีสไลด์ได้กวาดมีนออกฐานะกวาดโจนองบรรณาลัยกวาดอ่านมือนองบรรณาจึงให้ซ้อมไปได้ต่อหนังยืงบําเปี้ยอ่อยเต้าตามกับรัฐศาสตร์ในมวยมวยได้ยืงจังนั้นยืงจังโกดายไปยืงจังทางเดินไปได้เสะกวาดบานลือในฟรีสไลด์กวาดเคยในการอนุบุตรตัวตามระยะซ้อมไปได้ยืงบําเปี้ยเดินนองมันตีปีศาจมันตัวปีศาจนั่งไปครูก่อนหนึ่งบางแห่งเนี่ยจังแต่ก็ทั้งให้เจียไว้เมื่อเด็กชมกระทายืงฟื้นตุ่มเลือดประการตุ่มเลือดกรรมที่บอกคางรอดมาจะโดนให้เทปรอดก็กอดเมียนนะก่อนถ้าเอาไว้เด็กกอดเมียนอาจเซ็งไปยืงคลั่งอาจกอดเมียนจานยืงอาจยืงเมียนจานยืงกอดตุ่มเลือดจะมาเซ็งเนี่ยนะมันยามเนี่ยประเทศเปิดมองคือ
អ្វីៗទាំងអស់គឺយើងមានតម្លៃស្មើគ្នាបាទហើយមួយទៀតដែលខ្ញុំឃើញគ្រោះគ្នានតិចដែរនោះគ្រាន់តែវិន័យបាទវិន័យនៅខាងសវណ្ណភូមិគឺយើងពង្រឹងខ្លាំងទៅលើវិន័យបាទដែលយើងយល់ឃើញថាបើសិនសិស្សអត់មានវិន័យអញ្ចឹងគុណភាពរបស់សិស្សអាចនឹងមានកម្រិតដែរបាទអញ្ចឹងហើយបើយើងពង្រឹងវិន័យវិន័យនេះខ្ញុំចង់ប្រាប់ដល់សំខាន់តាំងពីវិន័យក្នុងការសាស្ត្ររបស់សិស្សវិន័យនៅក្នុងការគាត់ចេញចូលគាត់អាចចេញចូលរហូតបាន
ca bạch chạy miền lý khách bạch chạy vì khang cái nạn dụ tới thật tới tờ nam mùa hạt ấy chân bà sân bà cạn này chạm bách dương tê thơm ạ ba tiết ta mong bà nét thờ ca ở côn tranh đại ở chân cực trọng đoàn này đại bản thông dương ba nâng bông thua dương vô thay bình đấy dùm khăn này thầy rốt có quát bằng răng bình đấy đấy chứ chưa được quát bằng răng được kia tay quả tha rồi biết được quát thua ảnh xây bị ảnh chân chân cô đã tên môi thì cứ bằng răng quân được hiểm phương mách ảnh xây quát chọc tới quát ai vô chùm đẹp đắng tập ra bản tay rốt biết được dương thua ảnh xây khăn rồi viên rốt nâng ảnh chân và ông cũng cho rằng người cư sinh tập cả bộ sai được một bài chung với vẽ sắc xa của đội chỉ ca cùng rừng tu nền ti của đội chỉ ca mình chôn được từng được cảm bộ chúng luôn chung với vì sai ở trong được khả năng sẽ là riêng sự bàn đập hùng và trong anh cư chủ điểm chung mình to tiếp hôm nay chỉ muốn nâng ca sắc xa nơi tam bản đa sẽ là riêng của đội chỉ scope chỉ lấy những đơn thay scope chỉ lấy cho tan đẹp đó là hai con chui cũng mà cũng riêng được có sắc cây cỏ trong sự đập sẽ là riêng sự bàn đập hùng mình tụ bây giờ chỉ là riêng đẹp một đề tập làm một bên chấm nét đang tụt tấp cái tay ai thay châu rùm chấm nét mùi cùng cả cảm thoải phê bệnh cơ lực chín lưu cùng phù sạc rộng hồn này chân xâm đạp xà lạc liên xà văn phúc nê chi ở các nam bước đó chỉ ả hạt có đó xa xa được sớt căm chi để có tập tụ phê bệnh cơ lực có quật khoa lạc thiệt điểm ạ bà bẹp bọn chấm môi nâng ca bắt đầu là hạt có ní xâm đạp nơi kháng dưỡng cứ dương miên chỉ dương miên chỉ cô ca dương miên chỉ cô ca hay xa lạc hay thôi bắt tay xà văn phúc chưa xà lạc cái chốn đại dương cần tham về ai chỉ tập hết nơi ai chỉ vật cam làm bây rộp lại trong nền đại gia cả nhà dương thuê chỉ vật cam dương thuê business cứ dương thời để maximize profit đây còn đây vẫn thôm mình phơi nơi không rupee phí mỗi đại cần tham hút hết về tiền chẳng dương thuê ai chỉ vật cam nơi không bị sai ở rốn dương thử cất pi ở với để dương chui đào thành công dương này dương chui từ đó sơ san sơ bao dương chấm buộc buộc quát để ăn mình là tập hiệp mà riêng là khăn dương chúng ta bắt đầu được học được có những bạn trẻ chia pi bay và phép tranh tranh này chúng lực thì họ tìm mối tha dương miền ca bắt đầu học được có bị sai từ lớp sơ đại quạt miền trung nặng nặng là o chúng được pi đại quạt riêng quạt miền trung nặng nặng là o quạt tuổi ban học được có bị khang sơn lạc chẳng bạch bằng lùi để xem nhé sơ bạch cải là sơ bạch cải là những dương đòn mũi là sai dương trăng lực thực chất nơi khi nông ca nghe học rốn cứ tiêm tiên đang ở miền ca lực thực chất tạo đòn nhẹ sặc sà cứ sơ cái này quật xâm lược nơi là tập hợp là vay mua bán xả lá chặt máy cua từ những ca lực chất quật ca lực chất đi mẹ dương phương nông nông đây mua tha ao sơ quật quật tre o cho mua vay để dương ao chỉ lọc bao chỉ ai nông tê sầm khán cứ dương trong ao nẹt để an toàn kháng nữa nẹt để an toàn của cái ao quật mưa khơi tha vay để cái không răng vay để sơ quật không răng quật ban chắc này quật ban là tập hợp chắc chứ quật không răng nào tôi lắp tới riêng cái phần đó là hai robot sẽ đẹp sơ vĩnh xem cho người chủ nhân tha dương miên hai robot sẽ đẹp sơ vật cái dương miên là hai robot sẽ đẹp on cá đại on cá nút quạt phơi cá từ lưỡi khang phanh của mạng cầm bìa cứ dương đoàn hai robot ấy chạy sải không chỉ nam bị bòn đập tí đại bị trong bòn đập tí đại bòn đập bay ní dương bàn đoàn hai robot không cầm rắn môi tràn này cứ chồng luôn học sập cái lãnh hay là dạng bê lọc bay chân nằm bà chân mình đây là chạm bì thẳng tế đó thẳng đó thẳng tế đọc bì bà chung tư ông ca sàn rài bà chung tư học sắp cái lại nơi tạc máy dân phát đo nơi dự văn phùm tạc máy dân phát đo làm phê cái lại nơi dự văn phùm krong bà xe nụ khai bà xe nụ dân phát đo làm phê cái lại nơi dự văn phùm nơi krong xe mịp khai xe mịp dân phát đo làm phê cái lại và dân sử dụng chưa thay bà ca từng ổn năng tế cứ dân ổn chương đọc bay mừng chương đọc bay mừng là chứ hai đồ con ấy cứ chờ hai đồ con mua để quạt cho sắc xa nơi sản phẩm quạt riêng hỗn đo chọc hỗn đo chọc á chứ này cứ chờ hai đồ con mua để sản phẩm nhưng đo chun này đo chun từ đo ông ca sàn rái đại ông ca nốt quạt ban đang cầm phong phơi ca chụp môi khmer cầm bìa chụp môi khmer nhà thạc khmer để quạt chu ca lộc bạc nhưng vô tha chồng nay na mua để dương thời chuối cứ dương chuối hay cứ dương chuối bụi quạt đại dương vô tha dương phơi ca nơi không ấp rốn dương quạt bay để phơi dân mách đầm bay chia cùng ru đàn
Dương ai chui bán cứ dương chui. Hay chạy sáng dương chui mẹn. Dương chui tới tam sơ phật cai, tam dạ sơ phật cai, dương chui tam ong ca. Mình thao ong ca sang rai rồi ong ca. Để quát phương ca từ lưu ca nghi chui sửng cúng. Để chui để đạp đo rong khăn từ lưu sơ kri kro sơ. Mình tìm bằng dương chui. Hay cái này bình nâng. Sở lại đến sản phẩm dương bán chô rôm trong sản phẩm dương chui tràn. Đầm đại dương dô tha. Cái này bị ca bằng riêng phía xa. Đó sơ. Dương quát bây cua để ai sơ nó quát. Châu rung trong sản phẩm dương công mà chẳng luôn này. Đầm bây chia chẳng này mỗi đời sao phụ quát sơ thật sơ trung này sản phẩm. Chân khả năng quát xoam vì tội năng hai tớ. Quát mơ khơi sẽ đạo sản phẩm bác quát nông trong sản phẩm. Quát bằng ai phơ ấy ở bác bó tạo đó sản phẩm dương thị. Chân ở đây quát phơ cứ quát kết vì phá bác bó để sao quát ban đăng vì chẳng nói sản phẩm khăn vì tội năng hai. Chân dương ban ai quát từ châu rung chai chìa. Ông nào ấy tạo đó khang. Chắc chú rì chôn kê kê rô để chú ca lập bạn. Nhưng bạn ơi quạt từ chú rùm tầng ọt nâng. Nâng đây mỗi tháng ơi quạt đăng tha. Nơi phê đề một nút để chú ca lập bạn. Tại quạt trời ca ấy. Quạt trời ca nơi phiếp cọng đá. Quạt trời ca nơi ca vô chân tục đạn. Chân nơi phê đề quạt khơi. Không mấy túi bởi nơi quạt từ chú hình chân. Chị lập bù nơi mình. Đại quạt thấp nơi trong ca lập bạn. Cứ quạt miền lắm môi hát đôi chìa. Lúc về bây được quạt một phần. Chân dương khơi nhà sản phẩm nâng cư dương sở bài ná. Sản phẩm nặng cục rộng sở lái cư dương sở bài. Hay dương bắn đốc to đầu tiết. Hay quạt miên là sản phẩm bạc nâng. Và ông cũng ra được rồi xong đập cả bộ sở lái. Nhà quạt bài tiệm tương tình nâng bị sai. Ông rộng chiếc xe nâng cư cố ca môi trường luôn. Tiệm tương tình nâng sở lái lên sổ văn phùng. Và tại đời xa tại phê viên nâng nông cảm thi. Vì cả ông rộng khẩn trận chiên chỗ đó thì mình chồng. Tại lực rộng miên chí tu sản phẩm đối chiên mặt tiệm trong cái bản án đã đồng bày chân lên chung đó. Vì mặt tử tiệm sinh chôn chiếc xe nâng cư bộ sở sản đối xe bộ chương bản. Và chỉ trong cái này, khi em biết là ai thay chỉ bản đàm nhà khách của tháp bàn, có đôi chỉ sản phẩm bộ khách, tức đó là sơ sàn và sơ thẳng ổn. Thiết bất tới khi em biết ai để chế đăng chiên phụ quạt sản thì, tại khi em lọc đá môn, khi em quân thàn phiếp nâng môn, chẳng chẳng chạy đến đây, bà bôn bôn cho nó khỏi đăng, thà miên tại cao ọp rung thì, để ai chui luôn anh bạn. Chỉ tôi tới sở bảo dưỡng bên khách của bạn kết tập đó là phát trọng khai bảo quả tì. Vậy để quạt miến, vậy để quạt sở bái, quạt tròn khơi, quạt tròn đằng. Bạn đấy của bạn kết thân ở bên để quạt thờ riêng nơi thờ đòm sạc xa, nơi bên để quạt ở cả để quạt thờ xoay ra ca nghe thứ. Miến cũng để bắt ấy xin lại quạt đằng tì. Chẳng hai khi nông niêm khi nông trở nên ở bố mức mà chỉ một năm, chỉ xin nông bố bọc nhông, đôi chỉ một năm, bạc nhạc bọc nhông mới tha. Xong ôi bốn bốn không riêng miễn đại chấm này bị chia tê để ai chui luôn trên bàn nơi bây giờ dương không riêng phải bắt tại cua sa dương thất nông tham phiêu lồng bạc như nào cả đời còn đây dương ai do chấm này nó mà prapra bàn dương ọt khoa pi à vây để chia kê đầm này bảo họ phục bàn này dương chạy tê tại sao dương vô dương ai rút luôn ảnh bàn tại sao chấm này đang là dương miền hay chỉ trong cõi của sông ọt con đo khang than đi tu à gì ở nế nơi con đường bê tê ca áp rôm ní để bàn điệp cho mình cách sinh phiêu chỉ mỗi khang nhóm. Hãy chúng sẽ không tha ở các cây và sân bờ dương miền ở các dương đường ai chỉ chụp liên tiếp hay chúng đang bằng hai pì chúng tôi chẳng khăn mà chuẩn luôn đại miền nam miền đa sẽ quạt bay cù để đắng buồn về sự mệt chết và chun côn mà sờ là ta thở mưa từ lâu lẽ khăn ấy khác chẳng phải đời sai dương ở sân miền tây dương sông mà sân khai chun là thầm bản năng và sông ngọc cồn và có sông ngọc cồn và đồng tiền sản lập ca và đồng tiền sản lập miền lại chạy chun đó để mà tự tiền chân được non sao đàn đi. Và bị cam thi về cao cũng có biến chi cơ đồ vật thủ ở nước sau đi thì cơm hôn bền chung đòi lực lượng phòng đáy bạn. Bà. Bà. Cứu lại những tiệm về việc này nó có ai xung trình mà. Bà chỉ trong cái này được hỏi xa miền cơ đồ nụ sao vì khang cơm hôn bền thì xin mẹp chấm thuốc của chúng xong. Thật là nó cũng đã cơm hôn ở bàn phát đoàn này vật động vật thủ ở nụ sao vì đọc nhóm thì xong ao giờ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Và trên kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những Brands chúng tôi ở phía chung bộ xâm rạp nụ chìa tì sở lãnh. Chúng Brands đã nụ chìa tì sở lãnh khi nằm ở các visa đang bây bằng 2 pika dấu chất tụng đạo bởi nét chung chung bộ phụ quân. Visa Brands đang bây sống thiệp lỗ ai dụ quên. Đang xung chung bộ ở tựa tựa bàn chụp chạy niệm các trang thamê khám mộng niệm. Xâm rạp cơ trọ Brands ở tựa chân ai rộp chứa bàn nợ trúc tìm xa thường ổn nằm miền trả năng profit xâm rạp chế lực. Có xung thêm nợ côn đo sẽ làm ảnh đồng đạo phía xa ông Lê CS rung chì mùi nâng sức cộp trên lấy cắm của chị. Và đối xác đại biểu liên lạc nông cảm thiên bởi dân chương bàn trên chỗ đó tìm chốc. Thì cảm thiên có xung thêm nợ côn giá trên trời đọc cả tam giam tu sản ảnh bóng bóng ôm bệnh mật tự động tiết nghị chân. Lạc nông cảm thiên đi tăng vị đàm rồi đó chốc.
សូមជូនពរឲ្យប្រិយមិត្តទូទាំងទស្សនិកជនជួបតែសេចក្តីសុខនិងវិបុលសុខគ្រប់ក្រុមគ្រួសារសូមជាជួបគ្នានៅសប្តាហ៍ក្រោយតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលនៅក្នុងពេលនេះទីកម្មវិធីវេទិកាអប់រំក៏សូមអរគុណសូមជម្រាបលា